Allah. Demak, Cong. Keluar bahan apa? Cong, mun keluar kan kuyang-kuyang sepatu rapa. Serapi. Paling injak sarungan kakek. Cetok ngatok ngaji ya. Anak apa bah? Cereng tak kira tak porop. Orang pangkunya buat bula lora. Tak kira congkacongan. Aduh nak. Mun karo pulang si sampai lora ben mak kaji ya. Tina cek ke ibu ampuh. Dia sorga pangeran tak karo aku kayak gilun lora ben mak kai. Sorga dia pada dikenengan bagi anak orang tani. Mangkan ba? Nilai manusia ya tak cekak neng penampilan. Asarong ngano tak baca lanaan. Tade piten nah. Iya nak. Bener tak cekak neng penampilan nah. Tapi neng akhlak bani beden nah. Cuma kaki kudu paham posisi. Pasti pokok orang. Munanan mak kisah nili pak roto ngato. Pon ba, tak usah lagi dia hitungi ngoreng. Tinggal pon, ku lagi berangkat dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyuwun hidayah kang nak foto-fotoan kau lang. Mak Cong. Entar kecopon Kak Dul Mawi ra. Apa? Punten kena ketuan parlo. Andi tangkungan manjer otang ra. Oh. Dul, kadin tora, taruh kon. Nikah rakin rokok de muda. Ada apa minggu jangan? Punten subung penapra, tempat pansok orang tak kudu nobeng. Nyon tu nara. Mun pikir anak-anak ngude setia. Pah kerokeng SPSC. Tina cak jalanan ya. Maren cak aki bener ngatar pese ke kakek. Kadul. Kaki bron. Iya Kak Dul. Bedah bron. Ano Kak Dul? Manjer otang. Kaki bilisan di otang. Sat peneru Kak Dul. Aduh, polari saya maksud lo rahmat tinggal roh. Sapuran na bron. Engkau benikin tanda ke PC dia. Ken kok tak enggak, kaki bilisan di otang. Masa gak kita enggak Kak Dul? Injek bron. Lakarlah orang fokus ongku kaki Kak Dul. Sampai tak enggak kakak fokusnya si pernah kelaku ke orang lain.
Sen siapa mau cek bener nanti ya? Ada apa lagi, Bron? Terpaksa Kak Dul. Bram, Dulu tu sebu. Salah jadi tanah pak. Engkau kena serole meleh. oh, Salah dekik mun pesa di tak temu. Engkau itu kau lebih tanah pak. oh Bron, cek nangis Bram dulu aku tener eh. Ongkuan dek Kak Dul. Iya, Ongkuan. Sekelang kau Kak Dul. Iya. Kak Dul, jasamu takkan kulupakan. Maki enggak kaki Bron. Jual karo pesen 200. Mun pesen pola tak seberang Pak Dul. Tapi jasa nak kakek lama selamat ketang beten. Ebak to jua, cek saking ada kakek. Kok bitang nang tua lagi kiri. Tak untung kok itu koleh. Mun aslin na Bron. Engkau tak mau utang Bron. Cuma mun gak kenyerak di ini bingko terima. Sekarang kok nggak dulu. Iya Bron depada. Jok mun ramat tinggal. Kin man di penguca ongku. Beni lo rate ngenteng. Tepak lo rasa helap. Alhamdulillah. Apa itu Widin? Arao par, kengki ang bulas song, tengah kata lebih lu. Ya udah keren kopi dari sabar eh. Aba kemana pada nak par? Tak ngibang ya par? Bener ya. Kira datang dari Sabah, apa datang dari Sorba aja par? Tak benki punya cek genan. Malah kok orang sabar Din. Hei Cong, pula keng pada susalan pati yo. Liba de jalan kampung pas talawanan sakaleng. Lora ngara Din. Lora siapa? Lora amat tinggal. Mai ngarung mau model par. Seorang helap Din. Lekar liburan penampilan preman. Engkau tak masalah lagi penampilnya par.
Ken sepas tak lawanan sekali jeng. Patut dilibat di jalan kampung ria. Aku lenun kau orang. Beda apa teng? Beda lora lebat ke puru cong. Pas wis ngejuwes. Munteng para ikan masyarakat. Sekebar ruah. Iya. Rahmat tinggal ruah teng. Make kuang. Cak orang para tuka pangeran rebeni polan keturunan sapang. Pala ibe dan ben ahla ke ijegeng. Make keturunan reng taneng. Pada andi keistimewaan ya junan Allah. Duh, lateh. Engkau taruh nurat teh. Engkau ulang tahu tibi ka karo mentol rahmat tinggal. Cuk ladat muda dan cuman setia. Tak pati yang kui tata kerama. Liburan agaya. Kapan amu solo ra? Pas tak tahu si tormatora. Takut kening belet. Lu Mar. Lu rahmat tinggal di putaran kiai sapang. Sepuran nang. Walan sepece banyak orang yang daftar diterima kai. Makilat andi nasab dere biru. Pas putar pu sabang na sekolahan. Putra na Kiai Sanili din. Allahu Akbar. Teti putaran tangguru. Mai ngarung wa model Par. Tak pas bis nulisin tang kiai. Ya tina din. Bani urusan ng ban kaki dia. Tayo. Lo dul, bade di mak. Bede compora. Tak keluar ya. Punten ra, bede pakon ki. Kau dah sah. Kira. Dul. Kenapa weh? Kain tora. Nganano dul? Eng kira. Makin. Ni kara. Bah, mi ngalak todi dul. Napara. Tengkem dul. Tu tinggal lak todi. Mula cuma orang keng lain ada kaceng-kacengen na. Oh, kira. Ni kara. Hore. Tak langkong ra. Maapag tajam kena serang tenggem mah. Pulakin ngatu. Iya dul, mai ka kinoro. Sapuran nara, benikin tak puron. Mun aslin na, bula pada berei.
Keng takut titisalan na kereng kampung. Pula nasar sampean. Oh, tancak engkau dul. Ya kayak beri bayu. Oke. Tetiking saja ni pereng ngibi dul mau we. Ambutin. Ya kopi dulu. Dari dimatiin. Dari Roma, Par. Lura. Awak lo rahel apa kabar ngape aja, Par? Apa ring bentul mau we? Entar ke sabung. Ya kita mah boleh, Par. Tak lah ngape ajam kena bi teng kemang. Pasti kesambung. Patut bi dul mawi bella. Eko tak lora helap. Tak kening ruar tak kening belet. Tetiking saja ni pereng. Keng pada helap memakai dul mawi je. Ceda iya, Par. Tor kadang orang awam minga engkok riang. Tak bisa bidakake ikem orang seongko-ongko para tukalo. Kapan lora keturunan mak kae makilakon nyabung adugem benar koba yang gep helap mun aslinya pada kelero ya juna Allah. Apa iya din cek pangeran dia tak kira celing keturunan siapa pak lah lagben ibe dan tak bagus bahun kombe hu laku neraka. Engkau bener keng adik dia kulin orang, Par. Keng mun lora ateng kaya ngak ruang. Cek tak patut dong. Benih siapa sih baca bi orang. Keng sanele. Tang guru ban gurun kakek. Nih seretang kiai. Aku ingin putra tung situng ah. Pasti ngak jia lah aku nah. Kalau dul mawi je tegur, Par. Serocok saja laja nih. Beni keng de remang. Engkau keng aja ge marwana kiai sanele. Coba becek teng kana lo ramat tinggal. Pakun ini sebataki ka kiai sanele. Mundul mawi percuma make tegur din. Cek dul mawi ruwa cek parcajen na kelora hela pun. Pola ada iya din. Atau raki ka kiai. Coran tak pete salpa munisan karasan lo ruwar din. Todus pulan lanya maguru tibi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pila mulai ya, Kicong? Cok biasa mun sekolah madrasah mulai kapan lasar ya? Ada Ustaz itu, Pak. Siapa Ustaz ya? Rahmat tinggal. Pula ke ngalasen gak Kicong? Kakek pulan kan cek sekut mulai kita ada Pak kabektona. Injong kuan, Pak. Cek lo Rahmat tinggal di tak teman muruk. Kalau laku ngatu aja. Cabui ke boy, Cong. Arwah kurun na. Deki kening belet kakek na. Yelah, pala tak percaya, Pak. Tepak ngajam kalaan kia bungol rek. Dek mah muncan kaki kita ngajam gitu. Tak sportif sabung kasara. Taning kentre boleh. Tak iya dul. Mun aslina ngajam je posisi ki apuang. Keng bi mu udah tuli cambu. Kapan itu boleh pas bedo. Podo kudu nam jangan tulis jambu. Jangan mate. Tak iya.
benderongku to tertangkat cong munde. Lora napah karo lako nyapu. Payahku.